สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding class with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนบทที่ของเราครับวันนี้สั่งแอปบทที่ของเราและสั่ง5บทที่ในทุกคนหลักสูตรครับ so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเรามาถึงหลักสูตรของเราข้างในนี้ข้างในข้างหลังมีบทที่ของเราครับและข้างในบทที่ไม่มีวิธีของสร้าง edit หรือลบมีแค่แสดงที่นี่ไม่มีดีเทลของนี้ครับso ไปถึงดีเทลได้ครับและสร้างทั้งหมด CRUD ของนี้ได้ครับข้างในโปรเจกต์ของเราครับมี e-commerce และมี lessons จะสร้างทั้งหมดวิธีของ CRUD ที่เด็กครับผมจะสร้าง templates folder make there -p templates or ขอโทษครับ lessons templates / lessons และจะเริ่มกับ course or lesson detail so lessons templates lessons lesson underscore detail dot html so lesson detail สั่งอย่างไรครับจะไม่ต้องเพิ่มตอนนี้ไม่มี urls ไฟล์ที่นี่ so จะไม่ต้องเพิ่ม urls เพิ่มข้างใน views และจะไม่ต้องติดตั้งข้างใน e-commerce urls ด้วยครับ so ข้างใน urls touch or lessons urls dot pyและเราสั่ง urls แล้วข้างใน courses so จะ copy นี้ได้ครับ so จะ copy จากนั้นและใส่ข้างใน lessons url so ถ้าเกิดว่าไม่อยาก copy ไม่เป็นไรครับเขียนทั้งหมดตัวเองได้ครับไม่เป็นไรครับและข้างในนี้แค่อยากใช้ detail view แค่นั้นและจะเปลี่ยนไปคำศัพท์ courses ถึง lessons และเปลี่ยนไป course detail view ถึง lesson detail view และ course detail ที่นี่เชื่อว่าเป็น lesson detail แค่นั้นครับ so สั่ง views lesson detail view ไปถึง views และ class lesson detail view ใช้ detail view ได้และ import detail view from Django views generic import detail view และจำเป็นต้อง import lessons models import lesson okay so class model equals to lesson okay so มี url ติดตั้งแล้ว view ติดตั้งแล้วมี template ยังไม่สั่ง template แต่มีแค่ blank template page ที่นี้และเขียนว่าข้างในนี้extends base.html และมี block content และมี end block และข้างในนี้เขียนว่า h1 lesson page แค่นั้นครับและเพิ่ม urls ข้างใน courses ของเราครับ so ข้างหลัง courses จะมี lessons okay so จะไปนานอย่างไรครับไปนานใช้ href tag ที่นี่ไปที่ detail page ของเรา so course detail ข้างใน course detail ผมอยากใช้ a tag ใน div ข้างใน card ของเราครับ so inside our card header ข้างใน card header ใช้ a tag และข้างใน a tag จะมีวิธี url ข้างในนี้ผมอยากใช้ lessons lesson underscore detail และ lesson dot slug และใช้ a tag นี้ wrap จนถึงที่นี่Okay, so my A tag should go around the card header all the way down to the card body. Refresh ที่นี้และมีทั้งหมดคือ link แบบนี้แล้วครับถ้าเกิดว่าไม่อยากทำทั้งหมด card link เปลี่ยนไปนี่ถึงแค่ for loop counter แค่ short description ข้างบนที่นี้ so แล้วแต่คุณครับ I think that looks slightly better. Let's do that instead. จะลบจากที่นั้นและใส่ที่นี้และใช้ a tag ที่นี่ดูดีขึ้น
Let refresh teeny. And there we go. Now I can just click up here. And now we come to lesson page. ดูแปลกมากไม่ดูดีทำอะไรบ้างเพราะว่าจำเป็นต้องใช้วิธีของนี่ครับ so I'm just going to copy this entire course detail page format แล้วจะไปถึง lesson page and paste ข้างในนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ related courses ไม่ต้องใช้ course detail ไม่ต้องใช้ course อะไรข้างในนี้แค่อยากใช้วิธีของ course ข้างล่างที่นี่ครับ so all I really want is that lessons section แค่อยากใช้ lesson section ที่นี้ครับและจะลบทั้งสองนั้น there we go and we have lessons และข้างใน div นี้จะเขียนว่า class.container and we'll see how that looks now okay so we have lessons and จะไม่ต้องลบ lesson ที่นี้ครับเพราะว่าข้างหมดนี้มาจาก detail page แล้วครับ so I can get rid of the for loops and save it and this for loop counter can go away as well เพราะว่าไม่ต้องใช้ for loop counter และนี่คือบทที่ของนี้ครับ so this is the information in here แต่จริงๆไม่มีอะไรข้างในนี้ครับ so it doesn't really matter ผมแค่จะเพิ่ม update และ delete function ข้างในนี้ด้วยครับ so จำเป็นต้องเพิ่ม update และ delete so ข้างใน URLs มี detail copy detail ได้ครับและเขียนว่า update detail เปลี่ยนไปถึงคำศัพท์ update และสุดท้ายมี lesson update โอเค save นั้นและเข้าไปถึง views class lesson update view model equals to lesson และจำเป็นต้องเพิ่ม form underscore class is lesson form และเพิ่ม update view ที่นี้และเพิ่ม form class ด้วย so touch lessons forms dot py okay so ข้างใน forms dot py จะมี from Django import forms และ from lessons dot models import lesson class lesson form is forms dot model form class meta และ model equals to lesson และ fields ทีนี้ผมจะเขียนว่า exclude user ไม่อยากใช้ user ไม่อยากเปลี่ยนไป course แค่มี exclude field course and slug alright so ไม่ใช่ user ไม่เปลี่ยนไป user ไม่เปลี่ยนไป course ไม่เปลี่ยนไป slug แค่เปลี่ยนไปอาจจะ completed up to that long description short description and name อันนี้แค่ทั้ง3นี้เปลี่ยนไปได้ครับ name short description ไม่อยากเปลี่ยนไป user ไม่อยากเปลี่ยนไป course ไม่อยากเปลี่ยนไป completed ด้วยครับ so I can go into forms and add in completed okay และข้างใน detail lesson detail ทีนี้เขียนว่าข้างล่างข้างใน card อยากใช้วิธีข้างใน card body ของเราครับเพิ่ม a tag URL ใช้ขนาดมากกว่าธรรมดาครับ lessons lesson underscore update และ lesson dot slug update และใช้ class site btn andข้างใน views เริ่ม import from lessons dot forms import lesson form and that should be it okay มี update ทีนี้แต่จริงๆผมอยากใช้ใน line อื่น so let's fix that real quick and ผมอยากใช้นี่and there's our update button
และผมอยากใช้ delete button actually let's go to update ถ้าจะไปถึง update lessons form ยังไม่สร้าง alright let's build out the lessons form good news so touch lessons templates lessons lesson form .html และใช้ lesson form จาก courses ได้ครับ so we can copy this whole thing again control C that and lesson form paste that in และ refresh ที่นี้และมี name มี short description มี long description ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ข้อมูลข้างในนี้ใช้ image ใส่ image ได้ครับ alright so I can go to the server embed the image and we can go to 300 good size image and submit that and no URL to redirect to get absolute URL method for the model okay so ข้างในนี้จะไม่ต้องใช้วิธีของ models and I can put in a get absolute URL method so get define get absolute URL self keyword arguments and return จำเป็นต้องใช้ reverse from Django.urls import reverse และ return reverse ในสถานการณ์นี้ lessons lesson underscore detail และ keyword arguments คือ slug และ self dot slug okay update แล้วครับ submit ได้ครับและทีนี้มีปัญหาทีนี้ครับเพราะว่าเขียนแบบนี้แต่อยากใช้วิธีของ safe ข้างใน lesson detail so lesson description safe and there we go now that's our information cool here's our name and we can get rid of the a tag ลบ a tag จากที่นี้ได้ครับ and we're good to go so ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมล็อกอินกับ user อะไรครับไม่รู้แต่ข้างบนเขียนได้ครับ so if I want to know who I'm logged in as just hit user whoops and I am logged in as admin right now แต่จริงๆอันนี้ course ของ user คืออะไรครับ so I can do lesson.course.user so จริงๆอันนี้คือ dev1 so ไม่อยากใช้วิธีของ admin update dev1 that's not good ไม่อยากใช้วิธีนั้น so จำเป็นต้องก่อนแก้ปัญหานี้ผมจะแค่สั่งdelete method และหลังจากนั้นเราจะพบของนี้ได้ครับ so we're just going to update this to delete ใช้ delete และยังไม่มีวิธีของ delete so ถ้าเกิดว่าผมจะ refresh ที่นี่มีปัญหาเพราะว่าจะเรียกว่า lesson บนว่า lesson delete not a valid view so แก้ปัญหานั้นได้ครับ so ไปถึง URLs และใส่ข้อมูลของ delete oops there we go และมี delete view ที่นี้แต่ยังไม่มี delete view ข้างใน views ของเราครับจะไม่ต้องเพิ่มข้างในนี้ so class delete view และข้างบน import ด้วยและมี model equals to lesson และมี success URL equals to reverse lazy และใช้ถึง course detail แต่จริงๆผมอยากเปลี่ยนไปนี้ถึงวิธีอื่น so define get success URL return to course detail page self star args and star star quargsและ print args print quargs and dir or print dir of self alright และหลังจากนั้น should be okay to refresh และมี delete button ด้วยครับ so ถ้าจะไปถึง delete ไม่มี confirm delete template so จะไม่ต้องสั่ง confirm delete template
touch lessons templates lessons lesson underscore confirm delete dot html และ confirm delete มาจากที่นี้ใช้นี้ได้ครับ paste that in and would you like to delete the lesson okay so would you like to delete the lesson so จะเปิด get success url ข้อมูลที่นี้และเขียนว่า delete ที่นี้และ lesson not found มีข้อมูลข้างในนี้ครับ so we have our keyword arguments here เพราะว่าผมอยากกลับถึง course ผมอยากกลับถึง course detail จริงๆครับ so ข้างใน views ของเราครับผมอยากใช้ print so ไม่มี arguments ไม่มี keyword arguments so ลบนั้น get rid of that and print self.quarks และใช้นี้อีกครั้งได้ครับและทีนี้that's a 404 not found มีวิธีนั้น and whoops I have to go back to my courses page there we go และไปถึงที่นี้และลบนี้ได้ครับและถ้าจะไปลบนี้ now we have our slug for the lesson so ใช้ slug lesson ได้ครับ so now we have our lesson equals to lesson.objects.get slug equals to self.quarks slug และผมอยากกลับถึง print let's do a return or redirect reverse redirect and we should be able to do a return lesson dot oops, reverse lesson dot course dot slug และข้างในนี้ผมอยากกลับถึง courses dot course underscore detail quarks equals to slugและ slug เป็นนี้ครับ okay so if we come back to our lesson มีเบอร์หนึ่งที่นี้ไปถึง delete and I want to go back to my course detail page and whoops reverse is not defined and let's do a from django.urls import reverse continue andไปถึงกลับถึง course detail page so let's try this one more time and we'll delete this course และจะไปถึง delete page alright perfect now จะเพิ่ม lessons so ไปถึง course detail ได้ครับ so course detail ใน lessons ที่นี้ครับเขียนว่าHR และ A เขียนว่าURL lessons lesson underscore create และ course dot slug เพราะว่าผมอยากเพิ่ม course or เพิ่ม lesson so add a lesson I'm going to pass in the slug course จากข้างบนครับ so we're already in the courses มี course มาข้างในนี้ so I'm going to pass in the course slug here and create lessons based on the course slug whoops where did that go too low there it is course dot slug alright และ add lesson แต่ยังไม่มี course slug ข้างใน URLs so นั่นคือ courses URLs ไปถึง URLs ของนี้และเพิ่ม create based on the slug and lesson create view และ lesson create okay และในสถานการณ์นี้จะใช้วิธีของ custom view lesson underscore create so จะสั่ง
function แบบนี้ครับ define lesson underscore create self and slug และข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีของ lesson or sorry course equals to get object or 404 so ผมอยากใช้ get object or 404 object or 404 course get object or 404 และเพิ่ม course ข้างในนี้ from courses dot objects or courses dot models import course และข้างในนี้อยากใช้วิธี course slug equals to slug so print course ถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้ so inside my lessons ทำไมไม่เขียน lesson detail oops my course detail oh my save ขอโทษครับ so there we go we can add a lesson และข้างในนี้ didn't return an HTTP response that's fine ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นและมี course ที่นี่ครับ so officia velit paritur if we go back อันนี้ course คือ officia velit paritur we have the right course so good and we will come back into my views of my lesson views และทีนี้ if request dot method equals to post pass else form equals to lesson form และ return redirect or render request lessons slash lesson underscore form dot html le context and here actually we can do inside of a dictionary instead form there we go form equals to request dot oops lesson form request dot post the if form underscore dot is underscore valid lesson equals to form dot save commit equals to false เพราะว่าเราอยากเพิ่ม lesson dot course equals to course lesson dot user is course dot user lesson dot save และหลังจากนั้น return redirect to lesson dot get absolute URL และหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีนี้ hopefully this works the name request is not defined T9 oh whoops request ขอโทษครับ there we go so มีวิธีของเพิ่ม course ข้างในนี้ so this is a new lesson and submit and redirect is not defined and so a new lesson there we go so glubton course we can put a link in to go back to the courses let's just do that real quick lesson detail and put in a link ข้างบนa URL courses course underscore detail course dot slug back to courses oops lesson dot course dot slug
go. So back to courses and we go back to the detail. Okay, so me a new lesson ทีนี้ครับจะไม่ต้องเพิ่ม safe ข้างในนี้ so let's add that real quick to our detail page down here and course description our long description ทีนี้มี safe let me new lesson. So if we go to new lesson, there it is. There's our back to courses. And next time, เราจะมาทีนี้เราเปลี่ยนไปกับ CRUD แต่เราทำอะไรบ้างวันนี้เราทำ update delete และเราสั่ง custom create ข้างใน course or ข้างใน lesson ของเราครับ so เราจำเป็นเราทีเด็ดเขียนว่า update หลังจากนั้นเขียนว่า delete view และมี custom get success URLและหลังจากนั้นเพราะว่ามี custom URL เราอยากกลับถึง course detail หลังจากเราจะลบนี้และหลังจากนั้นเราสร้างวิธีของ create course ไม่ครับ or create lesson บทที่ขอโทษสลับกัน course และ lesson so we created a way to go back to or create a lesson และเพิ่ม course ข้างใน lesson และเพิ่ม user ข้างใน lesson ด้วยครับและเราเรียก course ที่เด็กใช้ slug ของ course ด้วยครับ so ข้างใน detail ของเราครับมีวิธีข้างบนเพิ่ม course หรือเพิ่มบทที่อย่างไรครับและใช้ course slug ผ่าน course slug ถึง URL และเพิ่มข้างใน URL นี้และเพิ่ม slug กับ create ด้วยครับอันนี้คือวิธีไม่เห็นข้างในอดีตครับแต่ใช้วิธีนี้ได้ครับและหลังจากนั้นเขียนว่า view และ view เราเรียก course และเพิ่ม course ถึง lesson ด้วยครับ okay so with that we have created and completed our CRUD ทำทั้งหมดวิธีของ CRUD ข้างใน lesson app ของเราครับในอนาคตจะวิธีพกพองทั้งหมด view เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามี admin ถ้าเกิดว่ามี anonymous ถ้าเกิดว่ามี user อื่นๆเปลี่ยนไปบทที่ของเราได้ครับนั่นคือไม่ดีเราจะเปลี่ยนไปนั้นในอนาคตและพกพองทั้งหมด views ของเราและ UI ของเราด้วยครับ so with that แค่อยากพูดว่าขอบคุณมากครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนบน YouTube ได้ครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody